Azul fell-awen. Azul. D kemmi i d Malika Takumikt, yak akka, ɛerqeɣ ara. Tceggeɛ-iyi-d la mairie xeddmeɣ l'enquête ɣef régime thérapeutique. Txeddmeḍ régime thérapeutique a Malika neɣ ala? Régime? Ah! Xeddmeɣ régime. Wala tikwal ar yetteqdi akka laẓ ma setteɣ. Ttḥadareɣ la ligne-inu d axeṣṣar. Axir-iyi ad qqimeɣ i laẓ, wala ad waliɣ iman-iw ḥliɣ neɣ alukan akka 1 kilo, 1 kilo kan ma rniɣ-t ay yeffeɣ leɛqel. Surtout ma walaɣ yemma tett timellalin. D'accord a Malika, d'accord. Mazal-iyi kan sin yisteqsiyen a Malika, dɣa dayen ad kem-ǧǧeɣ tranquille, neɣ? Tsetteḍ les protéines di la journée neɣ ur tsetteḍ ara? Ulac les protéines, ulac, ttḥadareɣ la ligne-inu. Ciṭ lqahwa taberkant ṣṣbeḥ d tarẓagant mebla sskeṛ. Sṭul n wass ad tesseɣ kan aman. Sṭul n wass, ala aman. Ala aman ɣef lexwa. Et les féculents, tsetteḍ akka i ssmana acḥal iberdan à peu près? Les féculents? Non. Même les féculents, setteɣ ara. En plus, ur ten-ḥemmleɣ ara, donc i d-uqeɛ lmeɛna. Twalaḍ ara la taille-iw? La taille mannequin. D'accord a Malika, d'accord. Tanemmirt-im ihi. Ǧǧiɣ-am lehna. D'accord, ruḥ di laman. Ad k-iɛin Rebbi deg l'enquête-inek, neɣ? Nekk ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ ciṭ la sieste. Aql-i mmuteɣ deg laẓ. Mais akka, akka i s-yehwa régime thérapeutique. Amen. Wellah, semmeḥ-iyi a Malika, kecmeɣ-d akka à l'improviste, ttuɣ astilu-inu dagi. Tessexlaɛeḍ-iyi. Nekkini ɣileɣ txeddmeḍ régime thérapeutique neɣ ala? Tenniḍ-iyi-d ur tsetteḍ ara lqut. Ilaq ad tesṭebṭbeḍ. Xeddmeɣ régime thérapeutique. Armi d ass-agi ččiɣ. L'enquête-nni i xedmeɣ ur telhi ara, nekkini xeddmeɣ akked la mairie. Amek ara sen-iniɣ ayen ur nelli ara? Ad ttkellixeɣ dagi ɣef la mairie. D l'enquête, sérieux. Dɣa ruḥ ar la mairie, ruḥ in-asen teskiddib. Ruḥ, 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 ruḥ akkinna. Ihi, bon appétit, aql-i ruḥeɣ ihi. D tawwurt ay akka, ayi. Ayi. A yemma. Anda tella akka diɣen? Sani truḥ? Leɛmer i d-tenna aql-i ffɣeɣ. Anta ta kemmini? Kini d taǧaret-nwen tajdiṭ. Par contre, ma d agla d l'enquête i txeddmeḍ i la mairie ɣef régime thérapeutique, xaṭi, iɛedda-d yiwen ixdem-it déjà. Mačči d gma-m par hasard? Seqsaɣ-kem-id axaṭer tettemcabim. D'abord, nekkini ur sɛiɣ ara gma. Fille unique nekkini. Ala nekk i sɛan imawlan-iw. En plus, ruḥeɣ-d ad wen-d-iniɣ, sneqsewt ciṭuḥ le son et la musique-nni txeddmem, axaṭer bezzaf, iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Wacu la musique-agi? Non, mačči dagi. Xẓer ma dagi la mačči d lǧiran nniḍen i iceɛlen la musique. Bonne soirée. Ya, mačči d kenwi i yettceɛɛilen la musique deg yiḍ. De toute façon, nekkini la prochaine fois sreɣ i la musique, ad ssiwleɣ i la police. Tfehmeḍ? Tfehmeḍ neɣ ur tfehmeḍ ara? Axaṭer ɛyiɣ. 3 jours ayagi déménageɣ ur ṭṭiseɣ ara.